Singhason constituency arlo Longpli Booth Committee chelangsi APHLC asong pherangke amei ingnipon. Bangso pherangke amei along kejai ke BJP asong ke chongthui sarpo lo pusi alanglitum pen jongpon. MP MLA jongsi haidetlo pulote hum pharo isi aringver nangpipo pu lata ave. Manja Hidim Teron lapen Sikari Hanse lapen te Sarmen Hanse adak atovar bonai lappo pu lata chobaidet. Lasi BJP asong ke chongthui sarpo lo pusi pherangke amei along jaipon. Arju itha pherangke amei along kejai alam. Kaprek aphan kasorsa thapji lapen kebok thapji aphan le nelitum kevang kali, bonta alangtum BJP party atum nelitum aphan nangkechak, nangkepachobai aphong ong-ong dan ajoksi nelitum pini Manja area mate la Longpli a-PS, APHLC team pen nelitum chingrumsi pini labangso a-media phan nangkoklo. Si labangso kephalam thek nelitum nangphan pachini-etlo je BJP party atum ke chobai lapen chongthu a-party pu nelitum kipu athe ke lahenlo. Kedamtang arni alangtum development amen pen kachingthur amen pen nelitum aphan lamchak nangpilo. Bonta pini labangso alamchak lake elongnat ta nelitum kepleng ketheklongledet, kechun ketheklongledet pen ajoksi alangtum aphan nelitum chobai chongthui a-party BJP atum ke pu nelitum pu nangkoklo. Athe ke pilo ma nelitum langdam sinang, kedamtang MLA election ahut Disakadeba PS angkang arlong along Dikoi Terang pathu aklam along akehai Tuliram Ronghang keningje lapu henlo je MLA election Bidya Sing Engleng aphan pehaidetlo tangte Manja Hidim Teron pen Nongtu Disama Sikari Hanse an ke tovar nangsemar pisi nangpi-ik pithingji pusi alangli ke rat angno ningjelo lapen Karbi Anglong arat atum ta labangso alam ke arjulong pemelo. Tangte labangso alamchak pini alanglitum, alangli chepeplenglo ma? Alangli ke tovar nangpi-ik thingji pusi alangli ke halaso ahut rat angno chechak tekanglo. Bonta pini nelitum kedam kachehelat nang ke tovar ke-ik kalisi nelitum ke inghan ajo langbung ajo si nelitum chevan ta lasonsi nelitum chehelat nanglo. Lasi lake nelitum langdam sinang. Alanglitum, ilitum Karbi Anglong arat lapen ladak labangso Manja area ahavar atum aphan nangkechongthuilo ma, mate nangpachobai kalima kalang ma nelitum ladak pensi theklong pemelo. Lahenlo, adunthu alanglitum development nangpaklangthu ke je lang nangpipo, ring nanghupipo pusi nelitum aphan nangpulo, nangchaklo. Ringve lang nanghupipo pusi alangtum nangchaklo. Bonta pini arni Sikari Hanse pen dak Hidim Teron an Paklangso ahavar, Disakadeba ahavar along ko-ansi Tuliram Ronghang kachechak alamchak jitu ringve nangpipo puke alangtum peplenglo ma lake nelitum rat atumsi chinilo. Pini arni nelitum langbung alang, langroi alangsi nelitum nangbomlang. Penang atum amethang chongdat pen kachibor-i pensi alangtum ringve chihutsi alangtum methang aphan avarsai aphan cheklemlo. Tangte alangtum lang ringve nanghupipo pu alangtum alamchak nangkechipi chepepleng, chepleng ilitum theklonglo ma? Pini arni ilitum theklongle, lake kachongthui pu la klangdaklo. Karbi arat aphan lapen ilitum ahavar aphan nangkechongthui, pen Karbi Anglong arat aphan nangkechongthui pu daksi kachobai pusi ilitum klangdak. Lason thaksi longle patta ta nelitum aphan nangpiponpo akejoi pen pusi pu. Akejoi pen longle patta nangpiponpo pusi ilitum aphan dak lamchak nangpilo bangso election campaign ahut. Bidya Sing Engleng aphan pehai lang te latum aphan longle patta akejoi pen nangpidet, nangselam pidetpo pusi laso ahut lamchak nangpilo. Bonta pini arni ilitum badu ta longle patta kelong avelang.